bulan ube prun 2 bulan ube bijih lada. Le bulan musifut put bulan jut ke manusia. 5 bulan magrak jarak kaki. 6 bulan kamerji bulan Roma. 7 bulan mau balik-balik. 8 bulan temaji kisah. Si kurung bulan di pintu arah. 10 bulan budak keluar. La ilaha illallah. Tak kenal besar akan tubuh dra. Bulan kepon pegat oleh Allah. Punyok gatangan awak jara. Bulan kedua nepegat ulai. Bulan yang kelega kingan jara. Bulan yang keput urat leher to. Di dalam tubuh Tuhan pasal. Bulan kelima darangan gapa. 6 bulan sah kulit ngan asa. Bulan ketujuh tulung 8 kan. Bulan ke-8 habis selesa. Bulan si kurung di pintu arah. 10 bulan sah budak lahir lam nangra. O lahir gata kena ubuma. Pupleput ura pama menjaga. Pupleput ura pama doa dapu. Pama paju buka dengan siara. Pupleput ura badan geseum. Bate geregum dalam lungkik pa. Batabah jamo pama melet-let. Basabah pijer pama menjaga. O sakit gata kenangan kede. Gata gepe obat gemita. Orayo gata lom hai putih licin. Gepe kawin judo gemita. Gemita judo riri yang tatem. Hana gecen abeh belannya. Orang ci ke ane gesese geja amita. Tapi anak korang ci bunga putih jibo.